Partes del cuerpo, tete pehẽnguéra. Akã, cabeza. Akãrague, áva, cabellos. Nambi, oreja. Apysa, oído. Syva, frente. Tyvyta, ceja. Topea, pestaña. Topepi, párpado. Tesa, ojo. Tĩ, nariz. Tĩgua, fosas nasales. Juru, boca. Tãi, diente. Tãimbira, encía. Kũ, lengua. Tañykã, mandíbula. Tova, cara. Tovayke, mejilla. Ajúra, cuello. Ahy'o, garganta. Ati'y, hombro. Jyva, brazo. Pyapy, muñeca. Po, mano. Pyapẽ, uña. Popyte, palma de la mano. Poape, dorso de la mano. Kuã, dedo. Pyti'a, tórax. Atukupe, espalda. Py'a, abdomen. Puru'ã, ombligo. Ku'a, cintura. Tumby, cadera. Teviro'o, nalga. Tambeipy, pelvis. Tetyma akatúa, pierna derecha. Tetyma asu, pierna izquierda. Takamby, entrepiernas. Tapypi, vagina. Tembo, pene. Ta'ỹi, testículo. Tenypy'ã, rodilla. Tetymaro'o, muslo. Tetymaju'ái, muslo de la pantorrilla. Kupy, pantorrilla. Pyñu'ã, tobillo. Py, pies. Pypyte, planta de los pies. Pysã, dedo de los pies. Pysãpẽ, pezuñas. Pysãpa'ũ, entre dedo de los pies. Pyta, talón. Tajygue, fibra muscular. Guarani Tavarandu, con sentimiento guaraní.